mu masengesho gwanira umuneze. Paulo yabwiye Filipe arababwira ngo ndababwira ngo munezerwe imisi nongeye kubabwira ngo munezerwe ubugwaneza bwanyu mwe n'abantu bose umwami wacu ari hafi. Gwanira kwa munezerewe, gwanira umunezero wawe, gwanira amahoro mu masengesho yawe. Aturuvuge yuko amahoro ari umugabane wawe. Ni ikintu Yesu yagusigiye nta wundi. Shalom. Amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo gazi imitima yanyu. Turabaye kaze mu kiganiro cya CANAAN TV. Turabashimiye bavandimwe bavukanye bacu bahora bakurikirana kino kiganiro iminsi yose. Yesu abaheze umugisha kandi arashimira abatwandikira badushimira bavuga ngene ibijambo ry'Imana bafasha. Imana ikomeze kubagirira neza. Dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'Abakolosayi. Icete Paulo yandika Abakolosayi harimo verse imwe shaka guhagarara ko uyu munsi wa none mu gusengana namwe. Abakolosayi 4:12 haravuga ngo Epafra w'iwanyu umugurano wa Kristo Yesu arabatasha yama bagwanira mu gusenga kwiwe kugira ngo mushikame mutunganye rwose mumenye neza mudakekeranya ivy'Imana igomba vyose. Amen. Ijambo ry'uno munsi ndashaka kuvuga hejuru kugwana mu masengesho. Paulo yavuze ngo yama bagwanira mu masengesho yiwe. Epafra niwe wabwirije Ikolosayi. Epafra yari ari kumwe na Paulo iki gihe Paulo yandikiye Abakolosayi. Paulo bari kumwe na Epafra akumva ngene ariko arasengera Abakolosayi bimukorako. Haleluya. Arabandikira ngo Epafra w'iwanyu umugurano wa Kristo Yesu arabatasha. Amen. Yama bagwanira mu gusenga kwiwe. Yama bagwanira mu gusenga. Bene data, hariho amasengesho dusengamwe, hariho n'andi masengesho kugwana. Amasengesho kugwanira ibyacu. Amasengesho kugwana. Paulo Epafra yari kwagwanira Abakolosayi ku bintu bigera kuri bitatu. Nongeyeho ibindi nka bitatu bibe bitanu. Ibintu bitanu tugomba kugwanira mu buzima bwacu. Tugomba kugwanira uko bukeye. Ngomba kugwanira kugira ngo mfise. Ibintu bitatu Epafra yagwaniriye Abakolosayi. Nongeyemo ibindi bitatu. Epafra yabagwanira ngo bagire gute? Ngo bashikame. Bashikame mu kwizera. Bashikame mu mwami wacu. Haleluya. Muvandimwe wari kuranyumviriza. Ndagusengeye. Ushikame. Ushinga imizi muri Kristo. Reka ukuguru kumwe kure kuba mu isi ukundi kube mu Mana. Oya. Biragatsindwa bavandimwe. Hariyo kuntu twamenyereye ivy'Imana tukabikinisha ubuzima bwawe ukaba hanze igice kimwe ikindi ukaba mu ishengero. Oya, ugomba gutandukana. Haleluya. Yama bagwanira mu gusenga kwiwe kugira ngo Abakolosayi bashikame bashinga imizi. Haraho yababwiye mu gice cya kabiri mushinga imizi mu mwami wacu, mushikame mu rukundo, mushikame mu kwizera Kristo. Umuntu wese uri kuranyumviriza reka ndakubwire rino jambo shikama mu mwami. Shikama. Epafra reka bagwanira ngo bashikame. Haleluya. Haleluya. Shikama muri Kristo Yesu. Shikama umuntu washikamye neza mu Mana. Umuntu washikamye neza mu Mana. Irabagwaniye ngo bashikame. Icya kabiri mutunganye rwose. Ukuye gushikama mutungane rwose. Mutungane. Ingeso zanyu zitungane zimere nk'uko bibereye ab'umwami. Oh, haleluya. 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 Ingeso zanyu zimere nk'uko bibereye ab'umwami. Ingeso hariho verse yababwiye ikintu gikomeye yababwiye. Ingeso zanyu zimere nk'uko bibereye ab'umwami. Reka ndabasome mu Bakolosayi. Nkibandanya kandi umurongo wa 6. Yarababwiye ngo kandi umurongo wa 6. Ivugo zanyu zamana ubuntu bw'Imana zirunzwe umunyu kugira ngo mumenye ingene mukwiye kwishura umuntu wese. Ivugo zanyu zimere nk'uko bibereye ab'umwami. Haleluya. Zimere nk'uko bibereye ab'umwami. Mutungane no mu mvugo zanyu. Imvugo zanyu zimere nk'uko bibereye ab'umwami. Mutungane no mu mvugo zanyu.
mutungane no mu bikorwa mukora. Haleluya. Ubushize narababwiye bavandimwe, gukiranukira Imana kwanje abana banje bazobisarura. Kugororokera Imana, kugororokera Imana kwanje, haleluya, n'umugisha kubazonkomokaho. Gushikama cyane mu mwami, n'umugisha kurinje, n'umugisha kurinje. Mushikame bakorosayi, niko ndabagwanira ngo mushikame, mutungane rwose, mutungane rwose, no mu mvugo zanyu, no mu ngendo zanyu, no mu buzima bwanyu, mutungane rwose. Icya gatatu, mumenye neza mudakekeranya ivy'Imana igomba. Haleluya. Kandi nizo byiza kuri mwebwe, mumenye neza mudakekeranya ivy'Imana igomba. Umva urugamba Epafra yagwanira abakorosayi, yarabagwanira ngo bashikame mu mwami. Haleluya. Mutunganye rwose, mumenye neza mudakekeranya ivy'Imana igomba, mumenye neza mudakekeranya ivy'Imana igomba. Gwanira gushikama mu mwami, ndabasengera ngo mushikame. Reka ndabasomera igice cya kabiri, igice cya kabiri umurongo wa gatandatu. Abakorosayi igice cya kabiri umurongo wa gatandatu. Kuko mwakiriye Kristo Yesu mwami wacu, abariko mugendera muri we. Niba mwarakiriye mwami Yesu, haleluya, mugendere muri we, mugendere muri we. Bene data, niba twarakiriye Kristo, mureke tugende kuko bibereye abo mwami, tuvuge kuko bibereye abo mwami, tubeho mu buzima bubereye abo mwami, tubeho mu buzima bubereye abo mwami. Haleluya. Tugende kuko bibereye abo mwami, tugende kuko bibereye abo mwami, tuvuge kuko bibereye abo mwami. Ingendo zacu n'imyambaro yacu igaragaze abo mwami, abo mwami. Ubuzima bwacu bugaragaza abo mwami. Umurongo w'indwi, kabiri umurongo w'indwi. Mushinze imizi muri we, muri Kristo Yesu mwami wacu. Mushinze imizi muri we, mwubakwa muri we, mushikamishwe no kwizera, kuko mwigishijwe murushiriza gushima, kuko mwigishijwe murushiriza gushima. Haleluya, haleluya. Kuko mwigishijwe murushirize gushima. Mushinga imizi mu mwami, mushinga imizi mu mwami. Gwanira, arababwira ngo ndabagwanira mu masengesho yaje. Mushikame, mutunganye rwose, mumenyereza mudakekeranya ivy'Imana igomba. Gwanira bino bintu bitatu. Reka ndakongereho ibindi. Gwanira umunezero wawe mu masengesho, gwanira umunezero. Paulo yabwiye Abafilipi, arababwira ngo ndababwira ngo munezerwe iminsi, nongeye kubabwira ngo munezerwe. Ubu gwaneza bwanyu umenywe n'abantu bose, umwami wacu ari hafi. Gwanira kwa munezerewe, gwanira umunezero wawe, gwanira amahoro mu masengesho yawe. Aturuvuge yuko amahoro ari umugabane wawe. Ni ikintu Yesu yagusigiye, nta wundi mwana w'umuntu aza gukura amahoro. Hariho abantu benshi kubera kubura amahoro, kubera kubura umunezero, ingwara z'uburyo bwose zaraje mu buzima bwabo. Kubera iki? Bama bijiriwe, bama bashavuye umwanya wose. Gwanira kwa munezerewe, haleluya. Gwanira amahoro yo mu mutima. Reka akantu kose kaje ngo karakubabaje, akantu kose kaje ngo urahagaritse umutima urayo udasinziriye, oya, gwanira amahoro. Yaravuze umuririmbyi mwiza ngo amahoro nahawe n'umwami Yesu, ngo ndayazigamye mu mutima, ndayazigamye amahoro y'umwami wanjye, ndayazigamye. Naho wogira abanyaga sinzopfa ndayabahebye. Haravuga ngo wowe ubuza amahoro ujanye inzira ya Satani. Ndagusengeye ngo Imana ikuze amahoro. Gwanira amahoro, gwanira umunezero. Haleluya, haleluya. Gwanira igitaramo muri wewe, gwanira amasengesho, gwanira kwamaho mu buzima bunyotewe Imana. Ubigwanire. Hari amasengesho yo kugwana. Shagiye bafashe Petero, abakristo baho ntabwo igice cya 12 byakoze n'intumwa. Ngo aravuga ngo Petero arindwa mwibohe, abo mwishenga bamusengera batakambira Imana bakobeje, baramugwanira amasengesho yabo. Hari ibyawe bigomba kugwanirwa, hari amasengesho yo kugwana ugomba kugwana. Haleluya. Hari yo masengesho yo kugwana bavandimwe. Paulo abwira abakorosayi, Epafra wiwanyu yama bagwanira mu gusenga kwiwe. Wewe kuragwanira umuryango wawe gute? Ni gute ugwanira umuryango wawe? Ni gute ugwanira abana bawe mu masengesho? Ugwanira abana bawe gute? Ugwanira umugabo wawe gute? Ugwanira umugore wawe gute? Kuragwanira akazi kawe gute? Gwana mu masengesho. Haleluya. Yama bagwanira mu gusenga kwabo. Gwanira ibyawe.
Satani ntaze ngo akwinjirana umwemerere. Sohora Satani mu rugo rwawe, mu muryango wawe. Satani ntumwemerere. Gwanira ibyawe, zitirira urugo rwawe, kikuza urugo rwawe. Oh, haleluya. Yesu akugirire neza, akwambike imbaraga zo kugwana. Paulo yabwiye Timoteyo, turabasoda ba Kristo Yesu mwami wacu. Oh, sifa kwako Yesu Masia, wimidiwe milele daima. Heshima na shukrani bikurudirie wewe Mungu. Mwami Yesu abahezagire, mwami Yesu abahe umugisha. Haleluya. Mwambara ibigwanishwa, mwaguruke. Epafura wibanyama bagwanira mu gusenga. Epafura akaza bagwanira mu gusenga kwiwe, akagwanira abakorosayi. Nawe haguruka gwanira abana bawe, gwanira umuryango wawe, gwanira ishengero ryawe, gwanira igihugu. Tugwane Satani, tumwirukane mu byacu. Amahoro n'umugabane wacu, umunezero n'umugabane wacu. Gwanira agakiza. Haleluya. Gwana, reka gutaratamba, reka ubuzima bumwe bw'icyaha n'ubundi reka gutaratamba. Shinga imizi mu mwami. Nimba twarakira umwe abatu ariko tugendera muri we, tumunezeza muri byose. Yarashe abagira abakorosayi ngo n'imvugo zanyu zigaragaze ko mwakiriye umwami Yesu, zibe ziruzwa umunyu. Umuntu nakubwira nabi, mwishure neza. Umuntu nagutuka, muba mwihorere. Igitutu kiragukubita hasi, mwihoze. Umuntu nakuvuga nabi, ukumva karagusebya hanze, karagenda gutuka, ceceka. Iriya mbuto ariko yarabibazo isarura wenyine, apana wewe. Wewe gwanira agakiza kawe, gwanira umunezero wawe, gwanira kubushiza imizi mu mwami, gwanira amahoro, gwanira umunezero. Bibe umwambaro wawe wa buri munsi. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye ko waduhaye ijambo ryawe. Epafura yagwanira abakorosayi ngo bashinge imizi, bamenye neza badakekeranya iby'Imana igomba. Mana, natwe tugomba gwanira ibyacu, imiryango yacu, dushinga imizi muri wewe. Tugende kuko bibereye ab'umwami, tukunezereze muri byose, twame imbuto zikwiriye ab'umwami. Urakoze Yesu, icubahiro garukire mu izina rya Yesu mwami wacu. Amen.